program, anarin nga ni Maray pa aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Mga tugang, good morning po sa Indo Boss. Welcome. Ito yung programa Aramon Yato ngayong pungalda. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning po sa Giraray, sa mga tabang-tabay niya to. Miyerkules po ngayon, ini ang programa Aramon Yato. Ngayong pungaldaw, ang pagpaabot ni sarong magmang morning sa mga birthday celebrators. Happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Technical side, kasabon niya to si Bunjing Tanay. Mantangyawan man mga tugang sa Production Assistant Center, si Angel Mostaza. At siyempre, yan mga tugang sa DCGB Social Media Department, sina Arvin at saka Richard. Dalawa sa Mega Force Patrol sa padagos sa pagantabay ang mga istorya hali po dyan sa luwas. Kaya na po ito para hali, patamadyo hali po itong oras ha. Pauta na po ang report hali dyan sa luwas bago si Chapat, mga po dito taon tawi para sa mga dagdag datong informasyon. Hans Galero, please come in. Yes, Marina Aga, Sir Mar, Marina Aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, padagos mo niya ng dispersos na pinigibo kan nagkapirang mga alba o mga barangay sa Albay District may kinaraman sa Igantabayan na panahon ng pag-urana. Inian sinabi ni Kapitan Jonathan Rodenas ang pamayokan barangay sa East with East Washington Drive. Legazpi City kung sa nagpupuo naman sinda kan dredging asin desilting kan naruran asin sa Gumayon River. Sigun kay Rodenas, inin parte kan sa indang espersos tangani na malikayan ang pagbabaha sa indang barangay. Lalo pang yaon o sakop kan sa indang lugar na duwang dakulang river digdi sa tuyang sudad kan Legazpi. Sinabi niya na dakulang pasalamat ninda sa City Engineering Office sa paagi ni City Engineer Clemente Ibo asin man ni Alcalde Noel Rosal sa pagtugot sa inda nagibuon ang siring na aktibidad tangani na mapreventaran na seryoning pagbabaha in kaso manigwa ni na makukusog na pag-uuran sa mga maabot pang aldaw. Kaya tabi, Sir Mar, ang mga impormasyon pahal sa Albay District with Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Yung mga dugan na itong mga istorya, hali po dyan, mga tugang sa area ni Hans Galero. No? So, alat-alatong talang po, ano? At talagang dyan sa mga area na yan, dapat buwelo ang dalagang kang tubig. Okay. And sana, yung mga paratapok ng basura, pag nauran, wag na nating gawin yan. Kawawa man yung napupunduhan, lalo dito sa Macabalo River, no? Na padagos niya ito yan na pinaglilinigan. Halos Rosimana, nagrilinig, or Aldong, rilinig po dyan. So sana ito mahali duman sa taas, dahi na, ha? Tayo man yan ang pinakang purpose, nga ta pinasara na yung 003, nga dahi na dapat na basura. At source, dyan po sa arong ta, isigregar ta na yan. Tanganing dahil ng pagkakutumpak. Iyo bagay yan ang mga dapat niya tukutang sa buton. Tangani na instead of yung mga LG, yung magbugtak ng sanitary landfill, na nito tambak tama sa mga residual, so pwede tapang i-recycle, pagkinabangan, i-repurpose, aba hindi magamit sa ibang mga programa na kaipuan kan banwa. Yan palang pinaka-essence kayan during our interview with the Deputy Speaker Loren Ligarda na iyo ang nagpasar kayan po na Republic Act 9003
year 2000, 20 years ago. Di pa natin na-perfect, problemado pa din. Alright, then duman sa mga kababayan nga to, mga tugang, may dako lang adjustment man so pamanisyuhan kan adi. Kan ining kuryente sa yan sa tuya po na lugar, no? Buminaba hamon yun na September ning 10 piso tangani na yan masabutan ta mga tugang. Si Chapat Gutierrez nasa linya na. Chapat, good morning. Sinanyog sa DCGB? Yes po. Okay. Yes, oo. Dahil kita ngunyan face to face, ano? Opo, oo. Pero, nevertheless, good news man ang satuyang daradara. Oh, yes. Yeah. Yes, definitely. Opo. Ang good news na ini, manungod ini sa pagbaba, kang presyo kang kuryente ngunyan na September. Sa per kilowatt hour na decrease, maina ki 1 peso and 20 centavos sa generation cost. And 11 centavos sa transmission. Aram tabagamar na ang presyo kang kuryente sa kang transmission na iini na sa control kan APEC. Ang generation sa mga generator ini napigbabakalan ta kang kuryente. Asin ang transmission cost naman hali ini sa NGCP na iyon nagdadara kang kuryente digdi sa tuya sa Albay. So, ang nagbaba ngunyan iyo ang generation charge. Numan sa mga nagkukonsumo na 200 kilowatt hours per month, mababaan sa indang babayaran 311 pesos and 78 centavos. Nakulaon, this is a very significant decrease in IMAR. Apa. Oo. And sa high voltage users naman, nasa 1 peso and 44 centavos per kilowatt hour. Kaya kung halangkawon sa indang konsumo, halangkaw man ang pagbaba, dakulaon man ang pagbaba kang presyo kang kuryente ngunyan iyan na September. Ang kausa ka ini kung nata ka nagbaba dahilan ta sabi ta nga di bako man kontrolado kan APEC ang presyo, nagbaba tabi ang generation rate sa WESM saka sa SMEC. Kaya automatic na mababa man kita. Alagad to distribution, supply and metering charges kan APEC remains unchanged. Iyo manggiraray po. Sagit man sana iyan. Ang presyo markang kang kuryente volatile na maray. Ang gustong sabihon, mataas, mababa, mataas, mababa. Ang kairiba kita dyan. Kasabi tangane, it is beyond the control of APEC. Alagad, igo ayang kisolusyon para sa APEC. Naghagad ang APEC go signal na magkaigwa ning long-term power supply agreement. Pero papaagihon manggiraray sa competitive selection process. Okay. Ini itatao ini kang DOE kung maresibi na kan DOE ang terms of reference na maghahali digdi sa ALECO pasiring sa NEA and then from NEA to DOE. Pag ini itinao kan DOE, makakaginhawa kita ta medyo ma-stabilize ang presyo. Ang gusto sabihin, halimbawa, nakuata na ini. Okay. Halimbawa, nakuata na ini, itinao na sa APEC in power supply agreement na ini. Halimbawa, nakakontrata kita dyan sa pagbaba kang kuryente nin isang taon o 6 na bulan. Maski igwang movement ang presyo sa ibang producers or sa ibang generators, steady ang sa tuya na cost. Kaya kung hababa ang nakuatang kontrata for 1 year, igwa kita ki power supply agreement na itinaw sa to kan DOE, ma-stabilize ta ang presyo. Meaning to say,
dahil na kita ma-affectaran for a year kung iyan ang nakuatang kontrata. Ay, maraya no. Kaya, Oo. yun po yan ang solusyon. Yung, ano pang status kan mo niyan? May move na ang Aleco para magkaigwa kang TOR na ini? Nagkaroon na sa Aleco pa, kaya iyan na sa tuya na mamauot Mhm. na mag-move na yan, na i-forward na ninda ang terms of reference na i-move na ninda, ipaitaas na ninda sa NEA, and then NEA, taas naman ninda sa DOE, Mhm. tangani na ipasa sa tuya, tangani matawan ng solusyon. Hindi sa Ayun. tuyang problema. So hanggat dai na aprobaran ang PSA kan ano yan, kan ERC, magpapadagos kita tiyapat na magso-source out kan sa tuyang power sa paagi Iyo, kan emergency purchase. Iyo, sa good na December. Aha. Kayo baga so itinaw sa tuya. Opo. Iyo so itinaw sa tuya. Pero kairiba kita sa volatility Mhm. kang presyo. So up and down, so pagtaas, pagbaba, kairiba kita dyan. Unless na makuha yung power supply agreement, Mhm. long-term power supply agreement, saka kita maka-stabilize kang presyo. Ayun. So sa ining sa So- PSA na ini may garo bidding ang style palan. May magbibid. Papaagihon man girara ini sa competitive selection process. Mhm. Kaya kung makuata so pinakahababa Opo. na presyo, nagpirmahan kita, igwa na kita kang power supply agreement, halimbawa for 1 year, Opo. within 1 year, steady kita duman sa presyong ito, Mhm. maski igwa ki movement ang presyo kang kuryente. Ayun. So yun ang ano Sana ma-expedite, mapadali na tanganing makahawas na kita sa problema. Tama yan. Orawang hababa mo niyan. Yes. Orawang hababa mo niyan sa presyo. Alagad, sa likod kang maugmang iyan na bareta, Mhm. igwa kita ki bareta na ang sa tuya na increase. Mhm. Nag-increase na naman. Mhm. Ang sa tuya na presyo, ay ang sa tuya na, ano nga rin ka ini, Systems loss. system loss. Yan. Na Oo. kan ultimo ko bagang paghururunta, nasa Mhm. 26%. Oho. Kunya nasa 28%. And Naglang- ang mamundo ka ini, Oo. despite the fact na padagos ang APEC sa pagputol ng mga nagkakadarako, pagputol kan serbisyo sa nagkakadarako na nanakaw ng kuryente, padagos manggiraray na nagtaas ang sa tong system loss dahil ang pakaputuli kang APEC, igwa ki mga genius na ibabalik manggiraray, ikokonektar manggiraray. Mhm. So, imbis na magbaba, nagtaas kita ngunyan from 26 to 28%. Nako. Kaya padagos ang sa tuyang hagad sa Indo, sa media, sa mga radyo, na padaguson ta ang kampanya kontra sa paggamit nin illegal na kuryente. Tadamay kita gabos, Mar. Yun. Maski dahil ta ang pigigibo, since kairiba yan sa sistema, Mhm. kadamay kita. Ayun. Pag may nag-report dapat how fast na minareact ang APEC para madakop ang mga nagkakapirang mga pasaway? Well, igwa kita ki grupo. Mhm. Igwa kita ki grupo na nagpuputol kaya, nagre-react sa mga report. Alagad, dahil gusto sabihin na kung i-report mo yan, immediatamente, maduman. Sa igwa yan ki legal entanglements. Dapat igwa kita ki official witness. Mhm. Ki official witness na nahiling ini, nadakop ini, puputulan ini. And an official witness na yan is a policeman. Mhm. Kung minsan, dahil available ang pulis, ta kung busy man sinda sa indang trabaho, Mhm. kaya dahil tulos na napuputulan. Iyan ang dakol na reklamo. Mhm. Na iyo na ngayon, nag-report na ngayon kami, dahil tulos inaktorang kang APEC. Mhm. Dahilan po sa, primero, doon bagay iyan, Mar. Mhm. Dahil sa kagipitan kan APEC kunyan, kulang kita ki personahe. Mhm. Kang paraputol, nag-recruit baga kita. Opo. Mga 500 na personal na dahil taman nagibo. Mhm. Okay. Plus the availability kaining witness in police. So availability. Sabagay very cooperative ang PNP sa tuya. Mhm. Na bastang igwar available sinda minaiba tulos. Iyo po. Okay. Oo.
Iyan, yan ang mga nagkaka. Pero ng sana, Tagararan. sana magpurundo na magpara-irikit kuryente. Iyo, Mark, iyo. Okay. Dapat matapos na yan, hirak man. Ang saro pa bagamar, nakausakan na pagsulo dahil sa overload. Ikadua, so nagpaparareklamo na nata ngaya inita, sige ang kurukutita, off and on, off and on. Dahil po yan supply kang kuryente sa linya ninda, nababawasan dahil kang may naghahabas duman sa ibong na linya. O kaya kalinya niya, kaya minaabot sa iya. Ako na so tama na nabultahe. Dahilan nga ni dyan sa nakaw na kuryente. Opo. So, sana gabos kita maging vigilant sa bagay na yan. Pakihuron tamar na maging vigilante kita na mabantayan. Opo. Sa bagay bagamar, igwa baga ki bagong directive mo niyan, ang DILG, na pigtatawan ng otorisasyon ang mga local government officials sagpod sa barangay na magdako. Dakopon kung sisay ang nahiling na nagagamit ng illegal na kuryente. Igwa man kinagkapirang kapitan na pigibo yan. Pero kaso hapon, napangising nga ni ako so radio report digdi sa kuya, nagtaramda so kapitan na iyon nahihiling niya, pero kung dakopon niya paano man so re-election niya. Kaya may sweet walaan. Pwede susan mong urolok ka. Sabi ko rayuong pa ang eleksyon para sa kapitan. Okay. Sabatin mo ko lang kung kung araw mo po ini, pero may digapot kay aning kababayan na sabi niya, good day yun nga sir, pwede po makapot kay Ma'am Pat kung pwede man ako magbakal ki Metro para isalida ka naraot ko na Metro. Report ko na po ini para till now, ala result. Gusto ko kaya legal ang magamit ko kuryente. Salamat. Ay dapat, dapat igwang clearance digdi sa APEC. Kung mabakal sa kisabiri niya, mapaisi siya. Maski siya magbakal ki Metro, dahil bang pwedeng itakod yan na i-check. Ika-calibrate pa yan, bako? I-surrender mo yan sa APIC para i-calibrate. I-check. Okay. Pero kung kausa, kang pagkaraot kan Metro dahil sa sudati yan na Metro, sa luma na Metro, salidahan pa yan ng libre. Kung naraot ngayon, sa luma pa yan naraot, force majeure garo, dahil man kinalikot, sasalidahan po yan. Okay. Ayan, may i-forward na lang po ko sa imo tsapa tabi, kung siya nini sa First District. I-forward ko na lang po sa imo tabi. Manang ko din sa Philippine Ridgeman. Okay. Chapat? Ano para si Chapat? Naubos na garo. Para na si Chapat. Ayan, binabalik Chapat. Ayan. Okay. Hello, Chapat. Naputol. Naputol po kita. Okay. Papaaram na lang ako. Ay magpasalamat. Salamat sa imo, Mar. And tatinawan mo ako ng lugar na maka-explikar dyan sa programa mo. Salamat man po duman sa nagdarangog. Laomi po ang sa indong kooperasyon, lalo na duman sa paggamit ng illegal na kuryente. Makikooperar po kita, tanganing dahil na kita madamay. Ayan. So, good morning, Mar, and marhay na aldaw po sa gabos. And Diyos ang magbantay. Thank you very much. Mga tugang sa Patrick Perez ng Albay Power and Energy Corporation. Nakaulit ang po niyan sa tuya pong programa. Kami po magbabalik sa mga masunod ng programa ang Bicolandia o Turismo Bicolandia Aramonta. Taon-taon sila. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management.
Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Residol Forte, lakas banat